serait le troisième jour. Mais je tressaillis, car la voix me venait de mon cœur. Elle était la voix de ma vie. C'est le troisième jour, et je ne dormais plus. Et je savais que l'heure de la prière du matin était venue. J'étais las. Et je pensais aux choses que je devais revoir, car c'était là, l'archipel séduisant et l'île du milieu, la vaporeuse, la pure qui disparut jadis avec le tombeau de corail de ma jeunesse. Et ce soupir au pied du cyclope de lave. Et devant moi, sur la colline, il y avait le château d'eau avec les lianes d'Éden et les velours de vétusté sur les degrés usés par les pieds de la lune. Mais là, à droite, dans la belle éclaircie au mitant du bocage, les ruines couleur de soleil. Et là, point de passage, secret. Car j'ai erré dans cette thébaïde, avec l'amour muet, sous le nuage de minuit. Je sais, où sont les murs les plus sombres, l'herbe haute, où la statue frappée a caché son visage. Et mon ami et les lézards savent depuis longtemps que je suis messager de paix, qu'ils n'attendent jamais. Dans le nuage de mon ombre, ici tout même, car tout m'a vu souffrir. C'est le troisième jour. Lève-toi. Je suis ta dormeuse de Memphis. Ta mort au pays de la mort. Ta vie au pays de la vie. La très sage. La méritée.